الحمد لله. الحمد لله الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. قال الله تعالى في كتاب القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال أيضا: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. صدق الله العظيم. Saudara kaum muslimin, tomatoa malebbikkeng, sulessureng malebbikkeng, jamaah Jum'ah yang insya Allah mamagi-magi pada engka manekki riammasei ri Puang Allah Ta'ala. Sukkuru nennia mappoji maraja lao ri Puang Allah Ta'ala. Nasaba alhamdulillah, ri lalenna iye onrong kaminang malebbi'na, ri esso kaminang malebbi'na, engkai Puang Allah Ta'ala napileki mancajiwi atanna, ya engkai napaddupai alena simata massompa lao ri Puang Allah Ta'ala, menghambakan dirinya di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita patut bersyukur, naweddingngi sininna ro watakkaleta iyarega sumange'ta ifakedo haderekiki sininna passompa lao ri Puang Allah Ta'ala. Kita bersyukur kepada Allah, kita mampu beribadah kepada Allah. Tetapi lebih kita syukurkan nasaba Puang Allah Ta'ala nawerekki kesempatan. Yang paling patut kita syukuri adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala memilih dan memberikan kesempatan kepada kita untuk menikmati yang namanya nikmatnya ibadah. Ala siaga egana sulessuretta melo lanrei alena, rasakangngi passompa lao ri Puang Allah Ta'ala. Nekia Puang Allah Ta'ala de'pa nawerengngi kesempatan, belumlah diberikan kekuatan untuk menikmati nikmatnya ibadah. Jadi sekali lagi kita bersyukur kita bisa beribadah kepada Allah, tetapi lebih kita syukurkan adalah Allah masihlah memilih kita untuk berkesempatan menikmati ibadah tersebut. Salawat na mappassalama masse lao ri Nabikka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Satu-satunya nabi yang diberikan mukjizat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mampu melakukan perjalanan melintasi alam, melintasi, menembus perhitungan waktu yang kita kenal dengan peristiwa Isra dan Mi'raj. Makkeda anre gurutta to panritae, peristiwa ini adalah salah satu daripada mukjizat yang Allah khususkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jamaah Jumat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, yakko ibicara yasengnge miraje'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ifaham maneng makkeda akkattana Puang Allah Ta'ala napallalengngi Nabitta, saisero akkattana, iyanaritu meloi Puang Allah Ta'ala nabberang ibadah salat lima waktu kepada Rasulullah. Tetapi jamaah dimuliakan Allah, selain daripada menerima salat lima waktu dari Allah, saisa toi engka akkattana Puang Allah Ta'ala napallaleng penniwi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masihlah ada tujuannya Allah memperjalankan Rasulullah di sebahagian malam selain daripada menerima ibadah salat. Makkedana Puang Allah Ta'ala dalam Al-Quran, "Subhanalladzi asra bi abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa, alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina." Iyaro ri lalenna aya'e engka kalima'na Puang Allah Ta'ala makkeda, "Linuriyahu min ayatina." Ternyata tinnami bawa sumpajang nelori Puang Allah Ta'ala natarima Nabitta. Ternyata di balik perjalanan Isra Mi'rajnya Nabi, akkattana Puang Allah Ta'ala, "Linuriyahu min ayatina." Meloi Puang Allah Ta'ala nappitang saisai atanrang akuasangenna, yarega melo nappitang Puang Allah Ta'ala saisai atanrang arajangenna Puang Allah Ta'ala. Di dalam kitab Dardir Mi'raj oleh Syekh Najmuddin Al-Ghaiti, di dalam kitab beliau menukilkan siare-are pakkita mata naita Nabitta mancajiwi akkelebarakeng lao ri umma'na Nabitta, menjadi kemahabesaran dan kekuasaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ri wettunna mallaleng Nabitta Isra Mi'raj, nappitangngi arajangenna Puang Allah Ta'ala, iyanaritu tamsil atau gambaran apa yang telah akan dilakukan dan dirasakan oleh umatnya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ri pattengnganna allalengenna, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam didampingi dengan malaikat Jibril, napassailei fakkitanna engka seddi onrong naita Nabitta, engka seddi kelompok manusia. Naitero Nabitta simata maengngala menuai ataukah memanen tanaman. Naengngalero taneng-tanenna, Pak. Menuai atau memanen tanamannya. Kumotoro naengngala taneng-tanenna, silalona naengngala, tuo metoi. Setiap memanen tanamannya, seketika itu pula tanaman itu muncul, tumbuh kembali dengan subur. Begitu berulang terus-menerus. Nappanna mita Nabitta nakkutana lao ri malaikat Jibril, "Wahai Jibril, siapakah mereka? Niga alenaro? Nasilalona mato nengngala taneng-tanenna, silalona mato tuo. Setiap dia memanen tanamannya, seketika itu pula tumbuh dengan suburnya. Siapakah mereka?" Aga naseng malaikat Jibril, "Ya Rasulullah, eh surona Allah Ta'ala, yero akkelebarakenna umma'mu ri lino. Yero napojie malomoi alena pessui sidekkana ri padanna rupa tau di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala." Maka jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, barakka'na ro sidekkae nappitang Puang Allah Ta'ala ri wettunna mammiraja'na Nabitta. Saisa barakka'na iyanaritu mengngalai silalona, tuo motoi silalona. Maka tidak heran ada kalimat bahwa dunia inilah tempatnya kita menanam dan akhirat tempatnya kita menuai. Ye riaseng lebo'na tanae makkeda anre gurutta to panritae onronnaki mattaneng-taneng, matti baja sangadi resso ri monrinna Puang Allah Ta'ala onronnaki mengngala. Maka janganlah berputus asa. Janganlah surut untuk mengeluarkan sebahagian daripada harta kekayaan kita, bersedekah. Belanjakan sebagian harta kita di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan ternyata de'gaga sejarahna tau kasiasi nasaba sidekka. Kenapa jamaah dimuliakan Allah? Nasaba engka metto akkelebarakenna jancinna Puang Allah Ta'ala dalam Al-Quran surah Al-Baqarah ayat 261. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Matsalul ladzina yunfikuna amwalahum fi sabilillah." Akkelebarakenna engka seddi tau napessu'i waramparanna di jalan Allah. Kamatsali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah. Bagaikan dia menanam satu biji, dan setiap biji itu menumbuhkan tujuh tangkai, dan setiap tangkainya itu menghasilkan 100 biji. Satu biji menghasilkan 700. Maka kata Allah, Allah pun bisa saja melipatgandakan pahala dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka sekali lagi, jamaah dimuliakan Allah, jangan berputus asa, jangan surut dalam bersedekah. Yasengnge sidekka, tenniami bawa waramparang. Pajjakkammeng tapahangi ro sidekkae hanya sebatas dengan harta. Yakko de'gaga waramparatta, engka mopa nawedding yasidekkang. Tegae kekuatan jasmani kita. Yakko de' sigaga kekuatatta, cukup dengan saran, pendapat, ilmu yang kita miliki. Yakko de'na gaga waramparatta, de' tonna pakkuelleatta, tidak ada kekuatan, na de' tonna gaga ilmutta nawedding sidekkang, cukup sekurang-kurangnya doakan. Bahkan ri laleng haddese'na Nabitta, sedekah yang paling ringan dan paling mudah dilakukan adalah senyum. Senyum adalah sedekah. Maka sekali lagi, jamaah dimuliakan Allah, assidekkaki. Ternyata barakka'na sidekkae nappitang memenni Puang Allah Ta'ala ri wettunna Nabitta mammiraja. Yang kedua, jamaah dimuliakan Allah, ri wettunna mammiraja Nabitta, nappitangngi Puang Allah Ta'ala lao ri Nabitta, manaitai Nabitta engka seddi kelompok manusia. Engka seddi onrong de' bangsa wanginna, harum semerbak. Mabela mopi na naciunni baunna, mawangi Nabitta. Makkutana Nabitta, "Saya belum pernah merasakan mencium bau harum yang semerbak ini." Makkutana Nabitta, "Onrong aga iye Jibril? Tempat apa ini Jibril?" Makkedai malaikat Jibril, "Ini bau harum yang keluar dari perjuangan seorang wanita yang bernama Masyitah." Yero Masyitah memegang teguh agama dan keyakinannya, walaupun nyawa taruhannya. Seddi wettu Masyitah, siko engka nala, narampe asenna Puang Allah Ta'ala, bismillah. Setiap apa yang ingin dilakukan Masyitah, dia mengucapkan bismillah. Terdengarlah oleh raja yang berkuasa dan zalim pada waktu itu. Yobbi'i menghadap kepada raja. Makkeda rajae, "Apakah ada tuan yang lebih besar, yang lebih pantas engkau sebut namanya dibandingkan saya?" Aga naseng Masyitah, "Bismillah, dengan menyebut nama Allah, Tuhan saya dan Tuhanmu, Puakku sibawa Puammu." Semakin menjadi-jadi kemarahannya raja tersebut, maka diperintahkan untuk memanaskan wajan yang berisikan minyak dan dibakar sampai mendidih. Maka diancam kembali, "Apakah engkau ingin meninggalkan kalimatmu itu, mencabut kalimatmu itu?" Masyitah tetap mengatakan, "Bismillah." Maka diambillah anaknya Masyitah, dibuanglah di penggorengan dengan harapan perasaan seorang ibu pasti akan iba melebihi daripada keyakinannya. Tapi ternyata apa yang terjadi? Matasei anakna digoreng dalam wajan yang berisikan minyak yang mendidih, tetap dia teguh dalam pendirian dan keyakinannya. Bismillah. Dan pada akhirnya Masyita pun juga digoreng oleh raja tersebut. Ri wettunna melo ifano di wajan yang panas itu, kembali ditanya, "Apakah kau tetap dalam keyakinanmu?" Bismillah. Inilah yang menyebabkan nappitangngi barakka'na Puang Allah Ta'ala keteguhan keimanan seorang Masyita. Yang bisa jadi di zaman ini engka mopa barakka'na mabela mopi na irasakang memenni wanginna, dicium harum semerbak. Maka, "Wa'tasimu bihablillahi jami'a." Naparentaki Puang Allah Ta'ala akkatenni massekko lao ri agamana Puang Allah Ta'ala. Berpegang teguhlah kepada tali agama Allah. Yakko makkatenni massekki lao ri Puang Allah Ta'ala, insya Allah tetap kita akan berdiri kokoh. Yakko engka tau makkokkoro makkatenni masse di waramparanna, baja sangadi, bangkerrui alena, bangkrut, jatuh miskin, maka seiring jatuh miskinnya pun juga keyakinannya akan runtuh juga. Yakko engka tau makkatenni masse lao ri pangkat dan jabatannya, 5 tahun setelahnya, sideceng-deceng yakko menre sipemeng dua periode, maka seiring waktu pangkat dan jabatan yang dia berpegang teguh kepadanya akan sirna, maka keyakinannya pun akan sirna. Tapi nigi-nigi tau makkatenni masse lao ri agamana Puang Allah Ta'ala, lino ahera, napitakki laleng asalamakeng Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. "Wa'tasimu bihablillahi jami'a." Yang ketiga, jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, mammiraje'na Nabitta naitai akkelebarakenna, naitai seddi kelompok simata soppo memikul beban yang berat. Pede matanai, pede natambai. Pede matanai natiwi, pede natambai. Makkutana Nabitta, "Siapakah mereka, ya Jibril?" Makkeda Jibril, "Itulah perumpamaan umatmu, akkelebarakenna umatmu rakus pada jabatan. De'pa naselesai jabatanna, melo simmala jabatan yang lain." Hati-hati jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala tentang perkara amanah. Bukankah satu ketika Allah Subhanahu wa Ta'ala tentang amanah ini nabberangngi lao ri langi'e, menyerahkan kepada langit, menyodorkan kepada bumi, menyodorkan kepada gunung-gunung, mereka enggan dan tidak mau mengambilnya, nasaba napahangi yasengnge amanah matane. Sementara ri wettunna difajului manusia diberikan amanah, matteru nala, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala katakan, "Innahu kana zaluman jahula." Maka manusia itu sangat zalim dan sangat bodoh. Bukan berarti kita tidak bisa, bukan berarti kita dilarang untuk mengambil pangkat dan jabatan. Silahkan. Tapi berhati-hatilah, karena sangatlah berat. Saking beratnya, gunung-gunung, bumi, langit tidak mau mengambilnya. Kenapa manusia ingin mengambilnya? Tetapi di sisi lain, yakko engkaki berhasil mengembang amanah, maka insya Allah, Allah akan siapkan tempat yang sangat mulia di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang terakhir, jamaah dimuliakan Allah, naita toi Nabitta ri wettunna mammiraje, engka seddi kelompok senantiasa lidahnya dan mulutnya itu dijulurkan. Saat terjulur lidahnya, messu'i lilana, digunting dengan gunting besi yang sangat panas. Saat terpotong lidah tersebut, maka kembali utuh, dipotong lagi, kembali utuh, dipotong lagi, kembali utuh. Makkutana Nabitta, "Siapakah mereka, Jibril?" Makkeda malaikat Jibril, "Mereka adalah para dai-dai, para penceramah, para muballig, para orang-orang yang biasa memberikan nasihat, sementara di sisi lain nasihat itu mereka tidak laksanakan." Maka jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, tujuan Allah memperjalankan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, linuriyahu min ayatina, melo nappitang arajangenna Puang Allah Ta'ala, melo nappitang akuasangenna Puang Allah Ta'ala. Semoga berkah daripada bulan Rajab ini, insya Allah semakin kita menambah keimanan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, semakin kita melaksanakan nilai-nilai penghambaan di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sekarang ini kita sudah berada di penghujung bulan Rajab, maka kita berdoa kepada Allah, "Allahumma barik lana fi Rajabah." E Puang, tafabbarakkasika ri lalenna uleng Rajab. Wa Sya'bana, tafabbarakkasi tokka ri lalenna uleng Sya'ban. Wa ballighna Ramadan, nasaba barakka'na Rajab, nasaba barakka'na Sya'ban, tafasiruntu'ka sibawa uleng Ramalang. Amin, amin, ya rabbal alamin. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim, wa nafa'na wa iyyakum bima fi minal ayati wa dzikril hakim, wa taqabbala minna wa minkum tilawatahu, innahu huwas samiul alim.